Croeso nôl I bencampwriaeth tîm o 5 y Gwartheg Godro. Alan Timbrell wedi bod yn beirniadu. Y Brown Swiss, y jerseys a'r Holsteins. Mae Carrie Fleer Thomas a Sonia Davies gyda fi o hyd yn gwmni. Yr arbenigwyr o fri ag un o war y teg. Ac fe dywelwn ni am eiliad nawr I gael clywed beth sy'n gan y beirniad. I ni'n gweld fyna ni het a'i spectol hael. Fe dywelwn ni am eiliad I glywed beth sydd ag ei weid am y bencampwriaeth yma. Ladies and gentlemen, here in the dairy ring, the team of 5. This is the last class of the day. Before I go through the animals, I'd like to thank the Royal Welsh Society for inviting me to judge. It's a great honour to be here, to judge such wonderful animals. It's a dream that's actually come true. I've been very lucky to judge a lot of the UK shows, and I must say the quality here today has been second to none. Moving through the groups that have come in front of me, the Holstein group, what can you say? Tremendous on the job today. 5 tremendous rear udders, tremendous animals, width through their chests, just really well turned out. Jerseys, you've got to admire the length of neck, the cleanness of bone, the dairiness right the way throughout. And then the Brown Swiss have brought out a team which takes some consideration as well. They're 5 young, beautiful heifers, great bone quality, really ones for the future. Without hesitation, ladies and gentlemen, I'd like you all to join with me in congratulating all the dairy exhibitors. It does take a lot to get these cows out in this pristine condition, so can everybody join with me and give them a round of applause. So, ladies and gentlemen, my champion of the team of 5, without a doubt, this is the easiest class I've had to judge of the 3 classes today. For me, the Holsteins are my champion group of 5. Just tremendous length, dairiness, right on the job for the day. Credit to their exhibitors, credit to the backroom staff, that the unsung heroes, the shit shovelers and all that, for doing such a great job on these cows. And my reserve champions of the jerseys. Beautiful dairiness right the way through, dairy texture, and just a credit to the Jersey breeders, and commiserations to the Brown Swiss guys. But if you keep them coming next year, they can all come back as milk heifers for next year. Thank you. A dyna ni, felly'r Holstein yn bencampwyr. Pencampwriaeth tîm o 5 y Gwartheg Godro yn y Sioe eleni a'r jerseys yn cipio y gil wobr. A fawr o syndod y Sonia nag oedd? Na, dim syndod o gwbl, na. Maen nhw gyd yn matcho, maen nhw'n edrych yn dda. Maen nhw'n llawn pyrsiau heddiw, edrych yn dda am nadwy. Ond dechrau fo be, mae'r jerseys mae'n edrych yn dda iawn hefyd, de. Ydyn, O ddim yn heieth yn dod e, really, yr Holsteins oedd e. A chi'n edrych ar y 5, a gallai unrhyw un o'r 5 fod yn bencampwr unrhyw sioe arall. Maen nhw'n rhai o'r da gorau yn y wlad. Blwyddyn yr Holsteins sydd wedi bod, boys. Mae hynny'n sicr. Ond mae wedi bod blwyddyn y Holsteins heddiw. A chi wrth eich bodd eich dwy. Wrth yn bod. Na, arferchog. Llongyfarchiadau mowr iawn i'r brydwyr, yr arddangoswyr, y beirniad I bawb. Mae wedi bod yn sioe i'w chofio unwaith eto i'r Holsteins yma yn Llanelwedd. Wel, llongyfarchiadau, pencampwyr y tîm o 5 Ivan. Yeah, diolch yn fawr. Siwt deimlad? Na, good feeling, very good, yeah. Na, hell of a good team. Matcho, nice. Na, bendigedig. Sa di gweld 5 Holstein mor dda hyn yn y tîm o 5 ers blynydde mawr? Ie, un o'r tîmau gorau sydd wedi bod y spel, fi'n credu. Matcho yn perffaith beth i fod. Faint o waith wedi bod I cael y gwartheg mae'r pwynt un? O, mae fe, jyst yr un peth pob dydd, jyst cael y da trwy flwyddyn yn I lloi amser iawn a bwyd yn o'i gyd o fe. A bach o lwc wedyn yr ochr nifyd. Mae'r teg I chi fel teulu hefyd am eich cefnogaeth i'r sioe, nid yn unig leni ond dros y blynyddoedd, ond mae ennill y leni sioe'r Cardi sy'n dod yn fwy arbennig I chi fed, dwi'n siŵr. Ydy, o na, ni'n joio dod I sioe, mae teulu gyd yn eich dod I fe, so ni'n mwynhau trwy wythnos off y ffarm, so mae'n nice change erin. Wel, wy'n golau ddod heno I ddathlu Llinelle'r Holsteins fydd y lle fod. I know where to come tonight. The Holstein Lions will be the place for the party, isn't it? Hey, llongyfarchiadau mowr iawn I chi gyd. Diolch, boys!